Sason khlai tongnai montri rok, norok je hajar hajar koti Tiprasani bagwi rang khorcho khlai hwnwi samani, phaidi ani oro. Nono kebo rukhlai glak. Obo Unakoti district. Oroni bororok kosong suja keplengjak. Nono khum mala riwi, nono para kaisa berai ri rohonai nwng khomota ni tongo sadi. Nono para kaisa berai ri rohonai ang. Khambai khumbai khlaiwi. Tobe Tiprasa, oroni Tiprasa nono jephru proshno khlaio, joggo jawab de nini khomota tongla nwng khutui khutui ma thangnai. Naiphaidi Singirbilni school ni obostha. Naiphaidi Singirbilni lamani obostha. Jangkholbari, Somrusora, Golokpur, Gonbilas, Ponchamnagar, naiphaidi ba obostha. Nwng montri wngkha hinwi nini o para o simi lama kosom swnam khe nini sara Tripura ni, Tiprasa ni area unnoto wng thangkha hai diba? Unnoto wng thangkha hai diba? Khomota kwrwi borok para o kasai thingnani. Jodi khomota tongkha ang challenge rwo, Tripura rajyoni bo montri, bo mukhyamantri, phainani ano phone khai sadi, ang logi o khambai khumbai khlaiwi lamjagwi besi nangya, Jamtolbari simi yang o chini Singirbilni Dosram twi khlaiwi kaisa Golok putwi kariwi bono Santi Bazar highway road o ang gari kasai rok ano. Bini khomota tongba. Aphuru saimanano Tiprasa ni obostha tamo, Tiprasa busu jora tei kaham o tong, Tiprasa ni area busu jora tei develop, Tiprasa ni lung surungnani jaga busu jora tei kwthar kuchung aphuru saimanano hai se. Tamo dorkar Kumarghat o ST boys hostel rok nani rimaya rimano. Singirbilani diba, Tiprasa mulungo. Jangkholbari ni diba, Golokpuri ni, Sani Dengdung ni, Rajkani Saidasora, Judisora ni diba, o hostel rok no. O, Tiprasa area o, Tiprasa lekha pora porinani bagwi school kaham, hostel kaham dekhe nwng commission mangla. Tamo dorkar ba tabuk? Kumarghat o kaisa hostel nanai tongo go, boys hostel, ST boys hostel. Are Kumarghat hai jaga o, town o pore thangwi chini bahanok song romphre jago. Tamo abo nukya diba? Dukho nang le. Nukya diba norok? Tiprasa area o khe bo phai pori maya. I kok no sakang kakai chajakya. Chajakya. I chwrai no jesa khlai bono rotom rere hinani chwrai no pura bostok ranani hinai nono kabuloi tola o se khiklaina nangnai kaitongnai. Tobu phano i borok tamoni bagwi mukti khiklai chirigwi sa kubui de ere hinai toblai tomjogwi para phai jibno nainani bong khomta tongla. Ei dukhe se aboni bagwi tini sak tini tabuk simi abo dirgo din Congress ni amolo bo akhai, CPM ni amolo bo akhai, tabuk 18 chini BJP ni amolo bo akhai. Hingke chwng ki Tipraland sanglak diba? Sanai ta. Tabuk nwng rinani na riya, nwng abo se tiyar khlai di. Jodi o riya hingka khai, chwngbo ono rokom wngwi thangnai. Tiprasa, lokho lokho Tiprasa ready, chwng ono rokom wngwi thangka khai chwngno samlokna moto, kebo khomota tongla, nini Manipur ni gotona lai hache hamo. Nini Manipur ni gotona lai hache hamo. Nepal ni gotona lai hache hamo. Ei je koinene Tiprasa rok jodi mungsa thaisa ja somoi bokhorogo athuk iko kaman hai jodi kasai thangka khai, kesar wngkhai bahai bejal wngnai.